Taavalu tullinnguupparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuisa qulingat atuakkat aappaanni. Atuakkiortuuvoq Otto Sandgreen, atuffassisuulluni Karla Davidsen. Kingullermik tusarparput Angerlap Angerlasinallu paniisa ilaat Ivalu Tuttumut katinnialersoq. Uissallu angutaata Kaasipap Ivalup qatanngutaasa ilaat Maleqqia katittussallu oqaloqatigigai katippata qanoriliuuseqartussatut imminut neqeroorutigaluni. Taamaaliornissaalu akerlerineqarsimanngilaq. Sunaaffaligooq Ivalup ania Nortu aamma pillerusussimagaluartoq. Atuagarlu ima nangippoq. Qaaqqusarpassuupput. Ilisarisimasat ilisarisimalluanngisallu. Akunnittarfiup neriniartarfissua ulikkaarluinnarpoq. Inissanut kingullernut allaat. Tunissutisippullu. Ila ukorsiiaa tupinnaqaat. Nikanartunnguanit ataqqinarnerpaanut. Nunap piinik annerutitsisut pingaartitsilluartullu nikanartunnguatut isigaat tunissutit ilaat. Atuagaq Guutimut qinuut. Ataqqinartutullu isigineqarput Kaasipamit Uiusup ataataanit tunissutisiaat. Nerrivimmi nerinermut atortut marraat tungujortumik taartumik naasuusanik allallit inunnut 12-innut naammattut. Qatanngutigiissuit. Angajoqqaat asanartut Angerlap Angerlasinallu qitornaasa isumaqatigiissutigisimavaat ataatsimoorlutik nukarlersartik katinnerani tunissallugu. Tuttullu aningaasatigut imminnut isumaginnilluarsinnaanera naatsorsuutiginagu isumaqatigiissutigaat nunatsinni kujammut avannamulluunniit takornariarnissaannut akissaannik tunissallugit. Taamaaliorpullu. Ilanngullugulu aalajangerlugu aatsaat unnukkut nereqatigiinnermi Maleqqiamit imaluunniit Peqqissunnguamit oqaasertaqartillugit tunniunneqassasut. Taamatullu pivoq. Nalliuttorsiornerup ingerlanera tamaat oqaluttuarissanngilara. Ataasiakkaalli pingaarnerutitakka qatanngutigiinnullu taakkununnga tunnganerusut nalunaarutigissavakka. Peqqissunnguaq qatanngutigiinnit arnanit utoqqaanersaammat pimoorullugu kajumissaarneqaraluarpoq oqalugialaaqqullugu tunissutigisamik qanoq isumaqartitaanera nalunaarutigalugu. Piumagaluarluni kisianni sapiuppoq. Ilaatigut akornutiginerarpaa nammineq aappaqannginnini. Taamaattumillu aappariinnerup imarisaanik, isumagisaanik, qanorlu atortariaqarneranik paasisimasaqannginnini. Qungujullunilu pilerpoq: Qanoq kanngusuummernartigissava oqalulluataaleruttorlunga uungatsiarlunga uannut eqqarsaatigiummerlunga imatungajak oqassaguma: Sooruku inuit aappariissunngortartut? Takoriassiagissinga uanga. Aappaqanngikkaluarlunga mannarsuaq anguara. Tassalumi piumanngittuaannarmat imminiiginnarpaat. Taamaattumik Maleqqia pisussanngortinneqarpoq. Taamaaliorporlu. Sioqqutsisumik qatanngutini ilisimatimisareersimavai oqaasissami qanoq ittuunissaannik, taakkualu akuerilluarsimavaat. Siulerartorneqareermat aasinngooq kinguppaat assigiinngitsunik akuukkat. Kinguppaat sorsuarsiutigineqalernermik qallunaat sorsuarsiutiginninnerat issuaannarnerullugu aammalumi mamarsisinneqaramik. Tassa kinguppaat aammalu eqaluit pujuukkat nerisassanut akimanernut ilaatittaleraamikkik. Nerisassavinnik sassaallereermata aqajaqqutillu immerluareerunarmatigik Tuttup ataataa tikilluaqqusiitigaluni katernaanut oqalugiarpoq. Nuannersunik tulluuttunillu oqaaseqarluni. Taava naggataatigut nalunaarutigaa kikkulluunniit oqaaseqarsinnaasut. Qinnuigalugilli oqaasissatik sapinngisamik takinaarnaveersaaqqullugit. Qitinnissamut piffissaqarluarniassagamik. Ilisarisimannilluartut illariarput. Nalunnginnamikku kaasipat qitseritulluinnartuusoq. Naggaterpiaatigullu oqarpoq: Katittunulli uagut attuumassuteqarluartugut isumaqatigiissimavugut uanga oqaaseqarnerma kingornatigut oqaaseqarumasussanit siullersaassasoq peqqissunnguaq Maleqqialuunniit taakkua arlaat sorliussanersoq. Neriuppungali peqqissunnguaassasoq. Tungaanullu qanittumini issiasoq isinnguarpoq. Arnamik pinnarisannik isigisaqarluarniassagama. Ilami assatik pattaakkamikkik illarlutillu. Kaasipat inermat erinarsoqqaarallarput. Arlaata taalliarisimanerpaa. Naggateqatigiissaagaanngikkaluarluni, oqimaaqatigiissaagaanngikkaluarlunilu nuannivissoq. Asanninnermik artorsarfeqanngitsumik. Allaat ullorissanik aallersinnaasumik imalik. Qujanartuliarisatut isumaqarfigineqarsimasoq. Taava Maleqqia nikuippoq. Qaaqqusallu tamaasa isiminik tagiataarsinnarlugit pilerpoq: Nukarlersarput Ivalu, uialu Tuttu, katinnissinni pilluaritsi. Kissaateqarfigineqarnerput malillugu oqaasissakka ikililerniaraluassavakka. Uatsinnermiunik allanik aamma oqaaseqartussaqarmat. Arnanit angajullersarput Peqqissunnguaq kaammattorsimagaluarparput oqaaseqartussatut. Pissutigisaminilli tunngaveqarluni piumasimanngilaq. Taamaattumillu Kaasipap naammagisariaqarpaanga. Neriuinnassaangalu Peqqissunnguarlu qitilluarumaartut. Imaallaat qanimut isigilluarumaarpaa. Taamatut pisoqarnerani angajoqqaarsuagut Angerla Angerlasinalu nukarleqummik Ivalup uinilluni katinnerani peqataagaluarunik nuannaarlutillu qujaniassasimagaluarput. Anginerungaartumillu neriuutigissallugu aappariinngortut ullussaminni asaqatigiinnermik tunngaveqarlutik atugarissaarnissaat. Taakku eqqaallugit qatanngutigiusugut ataatsimoorluta tuniumavatsigit siakkimik. Qanoq imaqartiginera taasariaqanngilaq. Taakku atorumaarpasi nunatta ilaanut allanut, Kujataanut, Avannaanut Tunumulluunniit, takusassarsiorlusi angalanissassinnut. Angajoqqaagut Angerla Angerlasinalu imminnunngooq asagaluarneq nuannarigaluarnerlu qitorniorsimapput. Ilaana qitorniorsimapput ima amerlatigisunik. Taakkuninngalu isumagisassarpassuaqaleramik angalaarlutik takusassarsiornissaminnut piffissaarulluinnarsimapput. Kajumissaartarsimavaatigulli nunaqarfik najugarisarput kisiat pinnagu. Aammali nunatta ilaanut allanut angalaartaqqulluta. Inulinnut inoqanngitsunulluunniit. Taamaalillunilu allakkap puua qaqortoq tunniukkiartorpaa. Inigisaminullu uterlunilu pilerpoq: Neriuutigalugu Kaasipap akuerissagaatigut akornatsinni isumaqatigiissimavugut ilavut aalajangersimasut ataatsimut tunissutitta taassuma saniatigut tunissuteqassasut pingaartitaminnik isumaqatigisatsinnillu. Taamaaliortussallu tassa Ornavia, arnanit nukarliup tullia. aamma angajua Paneeraq. Kiisalu angutinit suli inuusunit nukarlersarput Aleqatsiaq. Taamaattumik Ornavia oqaaseqarnissaanut maanna akueraara. Qujanaq. Ornaviap nipaa ilaminit malunnartumik qataanneruvoq siggilarpalaartutut illuni. Una tunniukkumasara tunniukkallarlara. Poortugannguaq Mikisoq tigumiarlugu ornippai tunniullugulu pilluaqqullugillu. Inigisaminullu uteriarluni pilerpoq: Qanoq nipeqarnera erinaqarnera utoqqatsissutigigallarlara. Erinara tusarnerpallaanngilaq, naammagittarlusili tusarnaatsiarniarsinga. Tunissutigisannut tunngatillugu pisimasulersaatsiarnissaq pilerisunnaraluartoq maanna qimaannassavara. Pissutigisarali imatut oqaasertalerusuppara: Tusarakku katinniartusi, oqarnangalu kissaatigillaraluarakku sapaammi kunngit pingasut ulluata kinguliisa aappaanni katissasusi. Sunaaffali taamaassanngitsoq. Ajunngilarmi. Taamatununa aallarniissunga uannut assersuutigitsiarniarlunga. Tamanna pisariaqartinnerissi pisariaqartinnginnerisiluunniit soorunami uanga oqaasissaqarfiginngilara. Danmarkimiimmersorlunga angutit qungujuttaraluartut soqutiginngitsuusaarsimavakka. Sunaaffa qujanartumik. Sunaaffa nalulluinnaraluarlugu utaqqisaqalerama. Angajoqqaatsinnit angerlamit angerlasinamillu perorsarneqarnitsinnut ilaavoq sapaammik ataqqinninnissarput. Najugarisamalu tamanna nalunnginnamikku oqarfigereersimavaannga suliassat qimaannarlugit naalagiartaqqullunga. Sapaatillu tamakkiasimavakka qassissunnguit kisiisa pinnagit. Taamaalluni saninnut angummik ingittoqarpoq. Ilisaralugu takusarakku aamma naalagiartartuusoq. Naalagiat soraarmata inussiarnerluni ilassivaanga. Taamani qallunaatut paasillattaalersimavunga oqatsiartalerlungalu. Taamanngarnillu naapikulalersimavugut. Tassalu ilisarisimallualeratta sunaaffa asaqatigiilerpugut. Kiffaaffigisama isumaat eqqorluinnarsimallugu. Nuannersumik alianaammiunartumillu katippugut kissaatigisaa malillugu sapaammi kunngit pingasut ulluata kinguliisa aappaanni. Unnukkullu nalliuttorsiornermi oqalugiarami ilaatigut ima oqarpoq: Nuannariuarsimavara sapaammi tassani iivangkiiliusup aappaa Jiisusip Kanami katittorsiortuni imermik viinninngortitsinera. Aamma iivangkiiliup aappaa Jiisusip inoqutigiinnut pulaarnera. Taamaapparattaaq. Tassalu aappariinnissatsinni ulluni nalunartuni atugassatsinni kissaatigisama annersaat. Imeq viinninngortitaa amigaatiginngisaannassagipput. Ima isumaqartillugu. Oqaasia tupinnartuliortoq aappariinnitsinni aalajaassutigissagipput. Taamaattumik tussiutit ukua eqqaamannissutissatut tunniuppakka. Asasakka Ivalu Tuttulu. Tassa tussiutit taakku katikkatta uinnit asannittumit pisakka. Maanna ilissinnut kingornutassiaraakka. Aammalu oqaasii taakku ilissinnut ingerlateqqinniarpakka. Qanortoq ulluni nalunartuni atugassassinni Jiisusip imermik viinninngortitsinera ilissinni amigaatigineqanngisaannarili. Ornavia ingippoq. Qaaqqusarpassuit Ornaviap tungaanut isigipput nipaalluinnarlutik. Taamaatsiartorli assatik pattalerpaat uninneq ajuleraluarlutik. Nerisassavinnik nerereerput. Puugutaasat nerisassallu sinneri nerrivimmiittut piiarneqalerput. Tamassalu pujortagassat agguaanneqarmata neriffiat silaannarissimasoq erseqqissimasorlu assigiinngitsunik pujorsunnilerpoq iserisserlunilu. Taamaatsiartoq kingulerassat eqqunneqarput. Suli agguaanneqartut Paneeraq nikuippoq. Qatanngutigiissuusugut nukarlersatta Ivalup tuttullu katinnerat inuunitsinni assigiinngitsorpassuarnik atugaqarfiusimasumi nuannersut nuannernerpaartaasa ilagaat. Tupigusuutigineqassanngilarlu uagut qatanngutigiiusugut angajoqqaavut Angerla Angerlasinalu nukarlersatta Ivalup katinnerani eqqaassagutsigik. Ilumut eqqaamanarput. Katersoqatigiittaleqqaaratta angajoqqaatta imminnut atassuteqarfiginialeqqaaramik qanoq iliorsimaneri tusarsimavagut. Tassa asanninnerminnut takussutissaatitaminnik imminnut nassiussivigisimallutik. Sorlaqarfitta asasigiileramik qanoq iliorsimanerat isumaqatigiissutigisimavarput nukarlersatta katinnerani ingerlateqqinniarlugu. Taamaattumik Angerlasinap Angerlamut mersorsimasai ilannit mersullaqqinnerpaajunngikkaluarlunga mersorsimavakka. Maannalu ilinnut tuttu tunniutissallugit. Taamaalillunilu nipangerluni poortugannguaq tuttumut tunniukkiartorpaa pilluaqqusinnarlugillu iniminukaqqippoq. Issiavini tikikkamiuk inginngilaq nikorfaannarluni. Tuttup puueriallaramiuk aaqqateeqqanuku qajartuutit. Kivikkaluarmagillu ungasinnerusumiittunit paasineqanngillat. Taava tuttu nikuippoq. Aaqqateeqqallu qajartuutit kiinnami saanut kivissimallugit oqaatigitsiarpai kiluginnerarlugillu. Nammineq naak tappikkaluaqaluni kilui takulluarsinnaanagilluunniit. Taamaalereerlunilu ingittorlu Paneeraq oqalulerpoq. Oqaasertaqarpullu. Oqaluttuarsiarisimavarput arnap Angerlasinap angut Angerla takoqqaaramiulli asalersimasani suna pillugu aaqqateerannguanik qajartuutinik mersuussimagaa. Imagooq oqarsimalluni: Angerlap assut asalikkama assai atorfissaqaqaat, taamaattumik paarilluagassapput. Suliassanut tamanut atortussaapput. Suliassanut aappariilerutta inuunitsinni tunngaviusussanut. Taamatullu assaat taakku timinnik attuisartussaapput. Paneeraq qungujuppoq. Naggasiivorlu. Taamaattumik aaqqateeqqat taakku uatsinnit tigugaluaritit, oqaasertaasulli Ivalumit ilinnut oqaaseritippagut. Eqii paffa paffa, tamarmik marluullutik. Imaannaanngitsumik qungujoruupput. Qaaqqusallu assatik pattakkamikkik kakkaqaat. Malitsiinnarlugu Aleqatsiaq Maleqqiamit sikimmaallaffigineqarluni nikuippoq. Pilerporlu: Paneeqqap oqaasiinut uiggiutissaqarpunga. Tassami Angerlasinap kisimi Angerlamut asanninnini aaqqateeqqanik qajartuuteeqqanik mersornermigut takussutissaliunngilaa. Aammali Angerlap Angerlasinamut asanninnini takussutissaliorsimavaa. Taakkulu Ivalumut nukarlersatsinnut tunniuteqqaarallarlakka ila. Taamaalillunilu Paneeqqatut iliorpoq. Ivalumut tunniussinnarlugit uterami nikorfaannarpoq. Puuerlugillu takutereermagit suunerilu oqaluttuareermagit pilerpoq. Aamma taakku oqaluttuassartaqarput. Ataatarput Angerla taakku pillugit nammineerluni ima oqaluttuarsimavoq. Angerlasinamut asanninnera oqaasertaqanngitsumik takussutissaqartinniarlugu kalutit mikisunnguanngorlugit sanavakka. Pisinnaanera tamaat kusanartuutinniarlugit. Kalutit kalinnerup qanoq ingerlanissaanut pisariillutillu immikkut qasusaataasussaanngitsutut naammatsitigaallutik sanaajupput. Ima isumaqarfigineqassallunga. Kalittumik oqaatigineqartassaanga. Tassa ullormut inuussutissanik atortussanillu tikiussuisuullunga. Aammali Angerlasina uangalu kalutinik pitsaalluartunik kusanartunillu immitsinnut atassuteqassaagut. Aleqatsiaq nipangitsiarpoq. Taava qungujuppoq nangillunilu. Taamaattumik kaluteeqqat taakku uatsinnit tigugaluaritit oqaasertaasulli tuttumit ilinnut oqaaseritippagut. Kingumut eqii paffa paffa. Siullermernit suli qungujoruunnerugunarput. Assatillu pattakkamikkik kakkaqaat. Katittunik nalliuttorsiutiginninneq qaqugorsuarmut puigorneqarsimanngilaq. Alaatsinaanneqanngilarli Kaasipap peqqissunnguaq avalaattarneraa. Immikkoortut arfernat. Ornavia oqaluttuarpoq. Ataatsimeerulaartarnerit nalliuttorsiualaartarnerit nuannertaqisut soorunami aamma qasunarsisinnaasarput. Qatanngutigiillunilu immut qanoq nuannaritigigaluaraanniluunniit akulikippallaamilli takuneq ingasaginarsisarportaaq. Qatanngutigiissuit ikku Angerlap Angerlasinallu qitornaat aamma taamaalipput. Juullernera nalliuttorsiorfigialaavissorpaat nukarlersamik Ivalup katinneranik naggaserlugu. Taamanikkullu qatanngutigiit taakku misigisimapput angajoqqaatik kusanartumik inuppasissumillu eqqaassuserneqartut immikkut takussutissartaqanngikkaluartumik. Nortukkut suli uninngaqqerusukkaluarlutik nalinginnaasumik sulinngiffeqarnissani naammat nulianilu angerlarput. Ornaviali Nuussuarmut qimataavoq peqqissunnguami najugaqarluni. Nortukkut angerlalermata ilaajumalluinnarsimagaluarpoq kingusinnerusukkut tikeraarfigeqqikkumaaramigit oqaluttuukkiartuutigalugit. Ajornaqaalli qatanngutai ilungersorlutik unissarpaat mikinerunngitsumik peqqissunnguup. Ilaannigooruna kiserliortarami illoqatissaaleqisarami. Ornavialumi nammineerluni aalajangerpoq Nuussuarmiiginnarallassalluni. Aamma Mikki angerlarpoq qitornani nukanganerit isumagileramigit pissutiginagu. Naluneqanngitsutulli avinnissani pillugu eqqartuussisunut sassartussaagami. Paneeqqakkunniilluni aqagukkut aallartussanngorluni saarullinnik nutaanik aalisagartuupput assut mamarsaatigisaminnik. Piareeramillu inimut iserlutik nalinginnarnik ulluinnarsiutaasunik oqaloqatigeerujuulerlutik. Taamaatsiarluni nalunarunnaarpoq Mikkiip eqqarsaatai isersimaqatigiillutik oqaloqatigerujoornerannit allamiilersut. Ilaanni paasinartumik oqarfigigaluaraanni paasilluanngitsoortalerpai. Aamma marlussoriarluni Paneeqqap natsiulluunniit oqaasiinut torinngilluinnartumik akissuteqartarpoq. Sunaaffalumi. Taamaannini nammineerluni nassuerutigaa. Maaniissimanera pillugu qanoq oqassallunga naluara. Artorsaatigaara. Siullermilli qujagallarlanga najugaqarfigigassi ilissinniinnera assut nuannarisimavara. Oqarasuaataat sianerpoq. Natsiullu tigugamiuk oqaluppaluttumik naalarnitsiarsinnarluni oqarpoq: Sunami ajornassagami? Allanik inoqanngilagut. Aajukua marluullutik immikkut susaqaratik issiapput ulluinnarsiutaasunik oqaloqatigiillutik. Ajunngilaq, aggerniaritsi. Nipangerpoq sulili naalaarluni. Akornusiinngilluinnassaasi. Tassaana ilimasumisaarsimagaluartugut arlassinnik inuulluaqqusiartortoqassasoralugu. Aatsaammi imaalivoq. Suli takkuttoqarsinnaavoq. Qaa, ajunngilaq, aggerniaritsi. Oqarasuaat ilillugulu ilani pivai. Maleqqiakkunngoorukua atitsiarumagaluartut Mikki inuulluaqqulluariartorlugu. Aqagugooruna aallartussaanera puiguleraluaraat. Tassa aggernialerlutik oqarput. Asuaat aamma imminnut ungasinngitsut. Tassaakua isertut. Pisuinnarlutinngooq aggerniaraluaramik tarsanik naammattoorsilluarpallaaqigamik ikiffigisimallugit. Imaallaanngooq tikiutiaarput. Isertuisa qujarulluarpaat. Mikinerunngitsumik Mikkiip. Paneeqqap najoqqagassikkaalu Mikki pilerpoq: Tassaana aatsaannguaq oqaluttunga. Maaniinnera pillugu qanoq oqassallunga nalullugu oqaaseqarumallunga. Taamaattorli oqaaseqarnissara artorsaatigisutut illugu. Tassa pisariaqartikkaluarlugu pisariaqartinneqassannginnasoralugulu. Maannarpiarli soorluuna pisariaqartillugu misigiartuinnariga. Qanoq pilersaaruteqarnera artorsaatiginngilara. Aalajangereerpunga. Oqaatiginissaaliuna pigiga. Akunnattuullatsiaraluarluni nangippoq: Isumassarsiarisimavara uannut oqaluttuarinerma naggataatigut peqatigiiffimmik ikinngutigiinnik taasaqartoqarmat. Tamanna ulluni kingullerni eqqarsaatigerusaarsimallugu kiisa aalajangersimavunga qanoq iliuuseqarumallunga. Eqqarsaatigeqqaarsimagaluarpara tamanna nalunaarutiginngikkallarumallugu piviusunngunnginnerani. Aatsaat piviusunngorpat tupaallatsitsissutiginiarlugu. Taamaaliornissarli aamma allanngortissimavara. Tassalu maanna nalunaarutigilluassavara. Mikki kaffimik kuisivoq sikaavaralerlunilu. Tusarnaareerparput Otto Sandgreenip atuakkiaa Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuisa qulingat atuakkat aappaanni. Atuffassisuuvoq Karla Davidsen, nanginnera aallakaatissaaq aqagu unnukkut qulingiluanut.